Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ахуыры процессы егъау бынат ахсынц студентон зонадон конференцитӕ. Уыдоны руаджы студент хӕст кӕны зонады сусӕгдзинӕдтыл ӕвзонджы бонтӕй. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон литературӕйы кафедрӕйы радон студентон зонадон конференцийы сӕйраг темӕ уыд зындгонд ирон фыссӕг Дзугаты Георгийы цард ӕмӕ сфӕлдыстад. Ахуырдзау фӕсивӕд бӕстон ӕмӕ цымыдисон зонӕнтӕ рӕгъмӕ хастой рабадты рӕстӕджы студентон мадзалмӕ ӕрбамбырдуӕвджыты размӕ. Дзугаты Георги Хасӕхъойы фырт райгуырдис 1911 азы Ручъы комы. Йӕ сабийы бонтӕ ӕрвыста Дзомагъгомы, Дзугаты хъӕуы. 1920 азы гуырдзиӕгтӕ куы ӕрбабырстой Ирыстонмӕ, уӕд йӕ бинонтимӕ ӕрцардысты Зӕрӕмӕджы хъӕуы, стӕй Дзиндзары хъӕуы. Уым-иу чысыл Гиуӕрги арӕх цыдис фыййауы уазал бонтӕ куыд уӕддӕр. 1902 фыццӕгӕм азы фӕстӕмӕ ӕрыздӕхтысты Дзомагъмӕ. Сӕ хӕдзарӕй ма меньшевиктӕ ныууагътой ӕрмӕст мус. Райдыдтой ам цӕрын, ныр ӕгас хъӕуы фосы фыййау уыд Георги. Поэты сфӕлдыстады ис хицӕн бынат уарзондзинады темӕйӕн. Поэт ӕнкъары, ӕвдисы, амоны. Ӕмдзӕвгӕ сусӕг уарзты уарзт раргом вӕййы урс малусӕгы фӕрцы. Уадз, байрӕзӕд ӕвзистастӕу урс малусӕг, ӕвӕццӕгӕн, стыр уарзтӕн нӕй басусӕг. Ам дӕр уарзон чызджы фӕлгонц барст цӕуы хуры тынимӕ. О, мӕ хуры тын, фыссы поэт. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕйраг докладгӕнӕгмӕ фӕзынд фарстатӕ ӕмӕ сын уый дӕр бӕстон дзуапп лӕвӕрдта. Буары ацӕуд дӕр уазалдзинад, ома ӕлгъитӕгау кӕны чызгмӕ, йӕ зӕрдӕ йын кӕй аскъуыдта уарзтӕй, ныууагъта иунӕгӕй ӕмӕ тынг фӕцуцыд ӕмдзӕвгӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Ныхасы рацӕуджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, стӕм фыссӕг разындзӕнис поэзи йӕхи чи нӕ фӕлвӕрдта ӕмӕ Дзугайы-фырт дӕр фӕстӕ нӕ фӕлӕууыд уыцы фадыджы. Германы доклад кӕм байхъуыстат, Уый у аивады сӕйраг темӕ. Уарзондзинад кӕм нӕй, уым цард нӕй. Мӕ уыцы уарзондзинад райгуыры фӕсивӕдмӕ. Уыцы уарзондзинадыл фыссы мӕнӕ Дзугаты Георгий мӕ сӕвдисы цахӕм уацмысты, ӕмдзӕвгӕты. Ӕз дӕм ахӕм фыссӕг кӕцы йе сфӕлдыстад нӕ райдыдта ӕмдзӕвгӕтӕй. Цӕмӕн? Уымӕ ӕмӕ сӕ рифмӕ ӕмӕ ритм кӕн уымӕ, ӕмӕ сӕ сӕйраджыдӕр та кӕн уымӕ уарзондзинад. Уарзондзинад. О. Мӕ кӕсӕны хъӕуы хӕудурладжы Дзугаты Георгий ӕмдзӕвгӕ чи бакӕса, уыцы дыууӕ сау цӕсты мӕ тӕригъӕдӕй басудзат мӕн дӕр та уыдон комкоммӕ ӕлгъитыныл нымайӕн нӕй, фӕлӕ сӕ ахсджиагдзинадыл дзурӕг сты. Ӕмӕ ацы темӕ ноджыдӕр ӕз нӕ литературӕйы, алы адӕмты литературӕйы дӕр егъау у. Кӕцыфӕнды фыссӕгӕй дӕр ацы темӕ райсӕн и. Фӕлӕ чи фылдӕр бакуыста, чи арфдӕр бакуыста, чи адӕмы зӕрдӕтӕм хуыздӕр ссардта фӕндаг, Абайты Васо афтӕ фыссы: Мӕнӕ сымахыл Мӕ уыдӕттӕ куы нӕ кӕсат, уӕд сӕ кӕцӕй аргъ кӕндзыстут? Ӕрыгон фӕлтӕрӕн се хсӕн уарзондзинад куы сывзӕры, уӕд уыцы уарзондзинад хъуамӕ уа Секъайы уарзондзинады хуызӕн. Секъа цы зонӕм? Кӕцы Азау. Азауы цы уарзондзинады ныв кодта Секъа? Уыцы иунӕг фыссӕгмӕ дӕр не ссардзыстӕм. Цы хуызӕн дзырдтӕ ссардта, цы хуызӕн хъуыдыйӕдтӕ сарӕзта, цы хуызӕн ныхӕстӕ бавӕрдта се взаджы Азауырдыгӕй дӕр ма Таймуразырдыгӕй дӕр ма иутӕ дӕр ма иннӕрдыгӕй дӕр ма уыцы темӕ егъау Секъа ма уый тыххӕй зӕгъын. Иунӕг литературон уацмыс дӕр нӕ ацы фарст хъуамӕ ма уа, уымӕн мӕ цард баст у уарзондзинадыл. Мӕ уарзондзинад кӕм нӕ, уым та цард, цард нӕй. Мӕ уымӕ гӕсгӕ абоны доклады дзӕбӕх ӕрцыди ныхас Дзугаты Георгий ацы фарстмӕ куыд егъау хъусдард аздӕхта. Иу поэмӕйӕн йӕхицӕн ахӕм йӕхӕдӕг афтӕ хуыйны Уарзт. Сусу-бусу кодтой устытӕ, ӕвӕццӕгӕн, тарӕхъуыстой истытӕ. Уарзондзинады фӕндӕгтӕ сныв кодта, фӕлӕ сӕм бынтон ӕндӕргъуызон, ӕндӕргъуызон бацыди. Студентты цур цымыдис кӕнынц мадзӕлттӕ, кӕцыты руаджы сӕ зонындзинӕдты дунейы фӕуӕрӕхдӕр ӕмӕ хъӕздыгдӕр вӕййы. Уыцы мадзӕлтты хсӕн студентты зонадон къорды куыст та ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ уӕзгӕ у. Зӕрдӕмӕ ӕввахс фӕлӕууыди мӕнӕ хӕсты тъемойкӕ сырди йӕ уарзондзинады тыххӕй. Мӕ йӕ ростджынӕн мӕ бакастӕн, сымахӕн стыр бузныг кӕй ӕрбатымбыл кодтат. Дарддӕр ахӕм дзӕбӕх нозӕнтӕ саразат абоны иннӕ хатты саурӕттӕ. Куыд фӕцыдис дӕ зӕрдӕмӕ Цетъимо равзӕрстой докладӕн уый? Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Абон зӕрдтой Дзугаты Георгийы тыххӕй, уый уыди фыссӕг ӕмӕ фыста уарзондзинадыл. Гыццыл раздӕр нын барадӕр уыдис, йӕ лӕппу нын ӕй уагъта, Дзугаты Константин Георгиевич. Йӕ фыды кой нын арӕх фӕкӕнын байда, фӕлӕ йӕ биографи ӕмӕ йӕ ӕмзӕвгӕтӕ йын цыдӕртӕ кӕй базыдтам, уый нын тынг ӕхсызгон у ӕмӕ йын йе мзӕвгӕтӕм ӕркастыстӕм.